sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU, radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Alor, ser oditer, oditris, sur la page de Mo Radio e Mori News, nou rapel zot ki lemision Ou Koze Nou Tande pou demare dan kelke zinstan. Alor, Bhai Abib pou la dan kelke zinstan pou akonpagn zot de 13 er a 15 er pou zot lemision Ou Koze Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World. Alor, reste avek nou, bann kamarad, lemision pou demare dan kelke zinstan. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour, li vinn landime. Kot travayer pou trouv so lalimier. Gramatin, kouma li leve, pran so tant avek enn vites. Galoupe kouma dimoun fou, tansion fer retar. travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour, li apel landime, kot travayer pou trouv so lalimier. Malgre so fam, so sink zanfan, mazinn so lakaz kot li pe reste, mazinn lafin dimwa kan li pou arive, tansion so menaz retrouv lor tretwar. Tanto li sorti travay, li rant dan tavern, li pik enn de tro, li rant so lakaz, finn inpe soule. So fam pa konpran koz koze banna. Depi piti ziska li finn gran, finn touzour dan lavi fer travay forse. E zordi ki arive, finn dekouraze ek travay lour, ek travay forse. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour, li apel landime, kot travayer pou trouv so lalimier. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour, li apel landime, kot travayer pou trouv so lalimier. Travayer, pa dekouraze. Mo Radio. Pa perdi konfians. Ena enn zour, li apel landime, kot travayer pou trouv so lalimier. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfians. Ena enn zour, li apel landime, kot travayer pou trouv so lalimier. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Ou koze, nou tande. Une émission hebdomadaire les dimanches de 13 heures à 15 heures, présentée par Bhai Habib sur Mo Radio et Mori News. Connecting Mauritians around the world. Connecting Mauritians around the world. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Bonzour e bienveni dan Ou Koze Nou Tande. E nou finn fer enn ti retar an rezon d'enn malantandi ant noumem, e nou prezant nou eskiz, e pa de problem, nou pou pas ou dan set emision enn revi de la semenn dan kelke minit. Nou pou ena osi enn gran tit de la presse mauricienne de ce dimanche, e nou pou ena osi de gran tit de la presse étrangère. E donk, ou apel nou lor 52 54, pardon, 54 56 68 69. 54 56, non ? 68 69, e ou intervenir, ou koz lor ninport ki size daktialite ki interpel ou, e donk, ou lib pou swazir le tem, me enn sel kondision, biensir, ki ou respekte bann lalwa, bann regleman, bann protokol. Ena sertenn zafer ki nou pa pou les ou dir a lantenn, nou pa pou aksepte bann apel o kominalism, a la haine raciale et communale, denigreman bann dimoun, et cetera, et cetera. E donk, nou, an atandan ki nou resi gagn la revi de la semenn, setadir le gran evennman ki'nn pase pandan la semenn ekoule, e nou fer ou kone ki ou kapav telefonn nou lor 54 56 68 69, 54 56 68 69. Larezi fer mwa sign ki nou ena enn premie lapel. Alo? Wi, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Wi, se Vijay de Rose-Hill. Wi. Mwa, mo ti pou koz enn tipe lor eleksion parsiel. Yer, mo tann Maneesh Gobin, ki li ti bien disparet lor lasenn politik depi Rao Party dan Grand Bassin. Wi. Yer, li pe vinn dir koumsa, lopozision travayis, MMM, finn sove dan eleksion parsiel. Me mo fer li rapel ki an 2018, 17, 17 sa, 17. MSM, 2017. Roshi Bhadain so kandida, ha, li ti eli sou banier MSM. MSM ti perdi enn sez, li ti bizin vini, li pa'nn vini, li sove dan eleksion la. Nou fer misie Lesjongard avek Maneesh Gobin rapel an 2009, kan ti ena eleksion parsiel dan nimero 8, kot Pravind Jugnauth ti tom dan lipe Navin Ramgoolam, dir li pa poz kandida, pa poz kandida. La, zot pa ti dir nanye. Si Ramgoolam ti met kandida, MSM ti pou disparet, me se pli gran erer ki Navin Ramgoolam inn fer, mo ti dir zot sa alepok. Napa soutenir Pravind Jugnauth. Zordi, ki Pravind pe fer? Li'nn gagn lezel. Samem dimoun ti pe kritik Navin Ramgoolam, zordi, an 2010, li fer alians. Li dir Navin Ramgoolam enn de bann meyer premie minis. Navin Ramgoolam, li fer boukou. Alepok, ti felisite, ti donn kontra Betamax. Ou rapel, lerla, kot li ti dir dan Plaine Verte, si ena 200 Rawat dan sa pei la, Lil Moris ti pou ariv bien, bien, bien lwin. Apre, kan vinn o pouvwar, ki li fer? Fini lafami rwayal, kouma li apel misie la? Misie Rawat. Rawat, non? Rawat, wi, Dawood. Misie Rawat. Dawood, mo osi mo krwar li apel Dawood. Zordi, zot pe vinn fer sa. Bhai Habib? Wi, mo pe tann ou la. Si pa ti ena MMM an 82, Paul Bérenger gagn 60-0. Retablir eleksion parsiel, eleksion zeneral, tou le 5 an. Vwala, mersi a sa oditer ki'nn rapel nou kouma eleksion parsiel ti aboli apre la defet extraordinaire et terrible de l'alliance Parti Travailliste, PMSD, CAM, e avek tou laviolans, avek tou, enn bate bef, bann la dir, kandida MMM Dev Virahsawmy, feu notre camarade feu Dev Virahsawmy, li ti gagn apepre 8000 vwa, plis ki 8000 vwa, e le kandida du Parti Travailliste, de l'Alliance gouvernementale, ti gagn apepre 3000. Donk, sa, mo zis dir enn mo a sa de dimoun ki gran ideolog, gran teorisien du MSM. Misie Joe Lesjongard ek enn lot misie, mo pa kone kouma li apele. Donk, mo dir zot, lir enn interview dan Week-End de la semaine dernière, le 7 juillet, dan lekel enn dimoun dir, c'est du jamais vu, organiser une élection partielle à un mois de la dissolution du Parlement. E ou kalkile ki sa ki'nn dir sa, dir mwa? Pa enn lopozision. Se misie le DPM, Steven Obeegadoo, ki'nn dir sa. Alor, mo finn donn zot larepons a sa de boug la, e sa de boug la, anfin, ou kone ou ki zot. Kan ou ena pou, ou bizin kas, pa kas bwat pou trouv biltin, kas biltin pou gagn bwat. Donk, nou pran enn lot lapel. Wi, nou resi retrouv donk, nou ena Farhiha ki pou fer nou enn revi de la semenn, setadir bann evennman markan ki'nn pase de lindi a vandredi. Farhiha, bonzour. Bonjour les Mauriciens, Mauriciennes, les internautes et la diaspora. Pour commencer, lindi, Ashok Subron ti organiz enn manifestasion samdi dernie. Li pe denons lapolitik du Premier ministre Pravind Jugnauth. Li pe kritik lamanier ki pe fer travayer etranze rant Moris e li pe egalman fer apel a enn aksion pou garanti drwa travayer e amelior zot kondision avan lezeleksion. Espekilasion lor lalians MSM PMSD pe intensifie apre ki Alan Ganoo inn fer enn deklarasion. Li dir ki ena bann diskision lor bann evantiel alians. Minis pe demanti sa bann rimer lor bann dezakor dan parti e pe rasir ki bann negosiasion pe deroul korekteman. Li dir ki bann adverser politik pe santi zot destabilize par sikse gouvernman. Mardi, travo parlmanter 9 Zilye, lider lopozision so PNQ ti lor zizman Privy Council konsernan Eco-Sud. Lekonsey prive inn donn rezon a Eco-Sud pou konteste proze Pointe d'Esny. Kavy Ramano, minis lanvironnman, finn akeyir ladesizion di konsey favorableman. Depite Ehsan Juman finn et expilse e name apre bann esanz etandi dan parlman. Ehsan Juman ti demann a laminis de Sekirite Sosial Fazila Daureeawoo. Seans parlmanter finn et sispandi apre depite Ehsan Juman so expilsion. Enn proze de lwa lor Water Resource Bill pe met dibout pou promouvwar enn meyer itilizasion delo souterin. Me sa pe trakas bann indistriel e bann agrikilter si sa pou sou kontrol Leta. Merkredi, Sherry Singh, ansien CEO Mauritius Telecom, bizin atann desizion Lakour Siprem konsernan so akizasion provizwar pou konplo kont blansiman darzan. Tribinal Port-Louis ti report sa ka la le 22 Zilye. Li pe konteste sa desizion mazistra la pou rezet sa mosion d'anilasion akizasion provizwar ki pez lor li. Rezilta vot lor Constitution Amendment Bill e Financing Bill pa'nn finn gagn lamazorite trwa kar. Pou rapel, lopozision ti dir li pou prezan pou bann deba, me li pa pou vote. Finn gagn osi trwa abstansion, donk Xavier Luc Duval, Nando Bodha ek Patrice Armance. Mazorite finn anrezistre favorableman pou sa bil la avek 42 vot. Zedi, eleksion dan sirkonskripsion nimero 10 finn gagn enn anrezistreman de 16 kandida pou sa parsiel la. Sink parmi bann kandida trouv dan bann parti politik ek 11 indepandan. Lopozision pa'nn finn met kandida. Minis Sekirite Sosial Fazila Daureeawoo finn donn enn presizion lor bann fon de la National Pension Fund ki ena enn som de 154 miliar e National Saving Fund ki a 43 miliar. Li'nn refit bann rimer lor zestion sa bann fon la e finn osi mansionn ki lakonpagni Hold Attitude bizin ranbours so kapital de 145 miliar avan le 30 septam. Moris finn akeyir enn to de 625 051 touris an zanvie ziska zin, swa anviron 28 000 plis ki lane dernier. Bann touris sorti prinsipalman dan Lerop. Gouvernman pe viz enn to de 1,4 milion de touris pou zener enn som de 100 miliar de roupi. Bann informasion finn fourni par Statistik Moris. Komite ministeryel pou reform kolektivite lokal finn zwenn zis de fwa, seki DPM Steven Obeegadoo finn dir dan parlman. Li osi fer konpran konpleksite sa exersis la e sirtou bann dat de rekomandasion. Arvin Boolell fer rapel ki Premie Minis ti promet enn rezilta konsernan bann reform pou mars 2024. Steven Obeegadoo finn explike ki rapor Electoral Boundaries Commission desam 2023 finn inpakte lor travo sa komite la. Merci pour votre écoute. On se retrouve la semaine prochaine. Bonne écoute et restez branchés. Voilà, merci à Fariha pour la revue de la semaine, c'est-à-dire bann gran levennman. E enn ti remark, li paret ki misie Soorjdev prokir bannla pou order li out pou enn long period ou pou toultan, e li paret osi, selon bann negosiasion, selon bann koze ki pe deroule, se Adrien Duval du PMSD ki pou asim laprezidans de Lasanble Nasional dan kad de enn gran lalians ant le MSM, le PMSD e bann lezot parti de Ganoo. Pa kone pa si Obeegadoo, Ganoo pou res alatet e pou res dan lalians, e Alan Ganoo inn dir kelke, pou dir sa, ki si Tania Diolle pa gagn tiket dan nimero 18 ou li pa gagn tiket, Alan Ganoo sipozeman inn dir ki li pa pou kandida. Nou ena enn lapel, nou pran li. Alo? Alo, Bhai Habib? Wi. Bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Bhai Habib, ki enn sans kan osi, mo trouv met enn simiz, kouma dir, platform militan, Bhai Habib, lor Radio Plus, kouler ver. Mwa? Non. Wi, ou pa ti al dan Radio Plus? Wi, li ti zonn. Ah, zonn, ale pa fer non. Bhai Habib, fer kouma dir, ou plant Bon, kouler pa, ke sa, kouler pa inportan, mo kontan met kouler ble, mwa. Me mo pa permet li pourtan. Pa fer non. Wi, pa fer non. Bon, si, pa fer non, zis mo zwenn ou dan ki mo donn enn simiz, kouma dir, fer kouma ou gagn so, be nou, simiz, kouma papa. Ale. Bhai Habib, mo pou dir ou enn zafer, Bhai Habib, fer kouma dir, ou ena enn tenel sousou kot ou. Hein. Inn gagn 10 an. Hein. San met nanye ladan, li pe donn bred, li pe donn sousou, li pe donn karbar sousou. Ki ou fer? Be, ki mo fer, mo kontigne manz sousou. Ah, sa bon, ay la. Be sa mo pe dir ou, Bhai Habib, sa gouvernman la, Bhai Habib, sa kantite travay ki pe fer la. Hein. Sa kantite devlopman pe fer la, Bhai Habib. E ladan, bann lopozision, Bhai Habib, mo bizin koz inpe lor sa eleksion parsiel la. Zot pe dir mwa eleksion zeneral, eleksion zeneral. Mwa, mo pa pe pran par personn, mo dir koumsa, zot ti bizin met zot kandida, si vremem zot for. Me kifer zot bizin met zot kandida pou enn mwa? Ki li pou al asize dan enn mwa, enn gaspiyaz, sa? Non, les mo fini koze, les mo fini koze, taler ou dir. Mwa pou dir ou, mwa pou dir ou. Alo? Koze ou, mwa pou dir ou. Ale. Wi, lerla, Bhai Habib, kanmem, parlman disout, kanmem pou enn mwa, de mwa, zot kone, zot met zot kandida. Ena enn lider lopozision, mo ena tro respe pou li, li pe vinn dan laz, parski mwa osi mo pou vinn dan laz enn zour. Li, kouma eleksion fini 2019, li dir ou koumsa, bizin donn sa, bizin donn eleksion, bizin donn eleksion, bizin donn eleksion. Me la, enn eleksion parsiel. Trwa gran parti, la mo tann dir zot pe amenn Ashok Soubron tou zot, Rasta Kodiak tou zot pe amenn ar zot, pa fer nanye. Me met enn dimoun, zot met enn dimoun, e enn dimoun, li dir ou koumsa, eleksion kokin, kokin, ansien premie minis dir ou eleksion kokin, kokin, kokin. Dernie ler, kes inn al Privy Council, Bhai Habib, isi inn perdi, isi bann la dir sa, rezete kes la, avoy sa Privy Council, laba isi inn perdi. Me to pa met kandida, se, hein, to ti bizin mete, sa lokazion la, zot fer enn bon lekip. E plis, mo pou dir ou enn zafer ladan, Bhai Habib. Zordi, tou respe ki mo ena pou bann lopozision, zot pa zot enn las divan lepep, lepep so nimero 10. Parski zot ti bizin met kandida, mem dime apre dime. Sorry, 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 ou pa kapav apel dimoun las, ou kapav dir laste intelektiel, laste moral, ou pa kapav dir dimoun enn las. E taler mo pou donn ou enn repons la. Wi, ale, laste. Bhai Habib, zot ti bizin met enn dimoun. Zot pran tou zot MMM, travay zot dimoun ki zot ena laba. Mo pa kone sa lot la, si pa ena dimoun laba, enn Nouvo Demokrat. Li, li finn fini sanz trwa parti. Li, isi dan Travayis, li al dan PMSD, zordi kit PMSD, li pe fer enn parti pou li, pa fer nanye. Mo ena enn respe pou li, pa fer nanye. Me, Bhai Habib, zot ti bizin mete. Me, zot dir done, done, aster kan done, zot pa mete, aster plis lot zafer, Bhai Habib. Dimoun, Bhai Habib, dimoun pe trouve ki kalite devlopman pe ena, ki kalite travay. Vwala, mo pena okenn diskision pou fer avek sa oditer ki enn tre bon ami a mwa, kouma boukou dimoun kone. Mo zis pou dir li, ou enn partizan MSM. Ou enn partizan MSM, e ou pe dir mwa ki, ayo, lopozision la dan vid sa, nanye zot pena, get devlopman ki pe fer dan sa pei la, non, har har, bann la dir, partou ver, partou prop, partou bel, bel pei. Be ou ti bizin pa voy promne, ou gagn enn tan dantenn, ou pran sa tan dantenn la, ou koz lor lopozision, alor ki selon ou, lopozision fini bad bad. Be ou, pa fasil sa, mon ami. Ou kontan fer diskour koumsa, mak nou. Si, kouma dir, vreman, lopozision li ariv lor enn nivo de popilarite tre ba, be donn li enn ti koudpous, se to mama ankor, pa koudpous, donn li enn koudpie. Be ki ou pe rakont mwa, mamou? Be mwa, mo osi, mo kapav dir ou ki MSM pa pou gagn eleksion. Mo osi, mo kapav dir ou. Mo dir ou bann devlopman inn fer pou Baie Casse, sa osi mo kapav dir ou. Mo dir ou kifer pa'nn fer EIA report dan proze Metro Express, sa osi mo kapav dir ou. Kouma enn tel gagn tel, tel, tel kontra, sa osi mo kapav dir ou. Me mo kapav fer enn lalis mo osi. Me mo pa pou al diskit ar ou. Mwa, si mo panse ki ou'nn dan taklif, ou'nn fini dan dif, mo gagn enn 3 minit pou koze lor radio, dan dimans, a ler de enn high asistans oditwar, ki ou fer? Ou pas tou letan koz zis lor Lalians. Kifer li bizin met kandida pou li fer sondaz, kwa? Ou pe badine ou. Donk, nou pran lot apel. Alo? Alo. Bonzour. Bonzour, Bhai Habib. Ale, nou tann ou. Ale, korek. Bon. Kouma nou kone, ti ena nomination day le 11 zilye e eleksion parsiel pou ena lie le 9 oktob. Parski enn minis o nom de Vikram Hurdoyal finn et revoke e finalman finn bizin soumet so demision kom depite dan parlman. Bon, la depi ler, Bhai Habib, nou pa pe konn le vre rezon de so revokasion kom minis. La, nou finn aprann dan le zour a venir ki li pou vinn donn so rezon de so revokasion e kom demisioner dan parlman. Bon, pou mwa, Vikram Hurdoyal, ou kone li enn gran santer sa, li sant bien li. Hein? Wi, li sante tou li. Mo pa tande, mwa, mo lopinion. Be nou kapav fer invit li enn zour lor radio, li vinn sante, matlo. Ah, be wi. Mwa, mo lopinion, li kapav sant sa sante la. Ekout bien. Ale. जब दिल ही टूट गया, अब जी के क्या करेंगे? Sel sante mo krwar li bizin sante la, Bhai Habib. Be la, ki li pou fer la? Bon, be sa mem sante li bizin sante la. जब दिल ही टूट गया, अब जी के क्या करेंगे? Bon, Bhai Habib, dapre lalwa, bizin ena sa eleksion parsiel la dan nimero 10. Sinon, bizin disoud parlman. Me ou kone kan disoud parlman, dan eleksion zeneral antisipe. Me parlman, li pa pou disoud le Premie Minis. Kifer mo pe dir sa? Touletan, limem li finn dir, li pou al o bout de so manda. Donk, li pou disoud parlman ofisielman le 19 novam 2024. E si li pou disoud parlman, ou kone lapopilasion ki pou dir, be enn Premie Minis, li pa pe tenir so parol. Donk, kouma nou kone, Premie Minis ena enn pouvwar prerogatif. Dapre mwa, mo lopinion, li kapav form enn gouvernman caretaker government. E li organiz eleksion zeneral avan me 2025. Se mwa mo lopinion sa. Parski li dir, li ena boukou, boukou proze pou li fer. Bhai Habib, enn ti zafer ankor, permet mwa dir sa. Nou parlman finn depas lalign rouz, Bhai Habib. Fason manier ki pe fonksione e fason manier ki sa Speaker la pe diriz parlman e personn pena lekouraz pou dir li ki li pe fer. Partou kot ou ale, Bhai Habib, preske lapopilasion finn trouv sa, zis bann manm gouvernman ki pa pe trouv sa. Donk, mwa, mo pe dir avek konviksion ek determinasion, zot pou pey enn pri bien konsekan sa. Kone, Bhai Habib, sak fwa parlman sieze, zot bizin met enn manm lopozision ou de manm lopozision deor parlman. Vwala, mersi a sa oditer la. Nou zis rapel ki le Premie Minis kapav, mem finn ena nomination day, ver septanm, mo krwar enn mwa avan, li kapav disoud parlman e pena eleksion parsiel a se moman la. E li pa bizin li, kan inn ariv le 21 novam, e 5 an dat pou dat, depi la premie seans de Lasanble Nasional, li pa bizin disoud li, parlman la, li disoud par limem. Apel sa otomatikman parlman disoud e personn pa kapav ranvwaye, personn pa kapav fer nanye. Lerla, li pou ena 6 mwa pou fer eleksion e lerla, li vinn enn caretaker government. Or, enn caretaker government ena enn sertin nonb de, boukou de limitasion dan so marz de manev. Li pa kapav fer enn sertin nonb de kiksoz parski li pa enn gouvernman ki ena enn bidze, ki ena enn parlman, ki bizin fer aprouv lalwa, ki bizin rekrit dimoun, ki bizin komans bann proze, fer bann proze, et cetera. Ena boukou bann kontrint, hein, e bann konstitisionalis, dan lopozision kom dan piblik, e bann dimoun ki pa politisien, zot kone ki enn caretaker government, li ena enn kad legal dan lekel li exerse e li pa kapav fer kouma li pe fer kouma enn gouvernman eli e ena so manda. Le manda di gouvernman, li termine le 21 novam. Vwala. Nou pran enn lot lapel. Alo? Alo, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Wi, mwa, mo ti pou koz inpe lor lasante. Mo trouv enn piblisite ki pe pase. Bann zanfan ki gagn kanser, gouvernman pran zot an sarz e tou bann zistwar. Alo? Me, wi. Ale, nou tann. Alo? Wi, nou koze ou. Wi, bon, wi. Me mo pe dir, seki mo pe dir, bann zanfan ki gagn kanser, gouvernman, dir sa gouvernman la, li pou pran zot an sarz, tou zot bann swin. Me kifer zis bann zanfan, me sa bann zanfan la, zot paran. Zot paran. Me si zot paran gagn kanser, me kisannla ki pou okip zot? Kifer zot pa fer enn lopital, me tou so bann swin la, tou dimoun kapav profite. Olie ki zot depans sa larzan la lor enn sel, avoy bann zanfan la deor, kan tandi ki tou dimoun kapav profite. Vwala, e se enn bonn kestion. Ena enn zafer ki nou kapav dir ou, e depi lontan, ena enn proze, depi lontan, pe dir pou konstrir enn lopital pou tret kanser a Moris, ikonpri bann operasion ki bizin fer, bann operasion sirizikal, e, bon, mo pa kone si zot pou kree enn lopital piblik dign de ce nom, avek tou lezekipman modern, oubien zot pou atann ki kelkin gagn sifizaman kas kelkepar e li fer enn klinik prive pou tret e geri e tretman bann maladi kanser. La, dan lagazet, ena enn zafer dan 5 Plus, ena enn zafer kouma ena enn madam, ena enn dimoun ki'nn sorti dan Lenn, ena li enn problem. La, mo konn enn lot dimoun ki li, li'nn mor avek zisteman dengue, parski li'nn sorti dan Lenn, li ti amenn so zanfan al fer enn intervansion miner kardiak, e li'nn retourne. Me kan ou vinn lor airport, kan ou sorti dan sertin pei ki pa malaria free, ki pa covid free, ki pa dengue free, me ou pa fer enn test ar li. Mo konn enn lot dimoun ki'nn desede il y a quelque temps, 42 an, enn problem lerni, letan bannla inn oper li, lerla inn al konpran ki li ena kanser, e de trwa zour, inn al trouve ki inn al tro tar e il est décédé. Dan lopital Rose Belle, mo konn bien parski mo swiv tretman laba egalman, ena enn laparey ki ou pran enn klip, kouma dir, enn zafer, ou met dan ou ledwa, parey kouma kan ou teste tansion, inpe koumsa, enn dokteres lor enn lekran, ninport ki selil kanserez ki ena dan ou lekor, sa masinn la, sa laparey la, li detekte li. Me kan ou ena enn dimoun ena apartir 40 an, me ou pa al oper li mem, me kifer ou pa kapav fer enn test ki kout, ti enn ti moman fer sa, hein? Me pourkwa pa? Pourkwa zot pa kas latet? Mo pa kone. Vwala, mwa, mo pa kapav dir ou plis ki sa. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi? Bon apremidi, Bhai Habib. Bon apremidi, mon ami. Se Vijay de Goodlands. Wi, Vijay. Wi. Bhai Habib, ena bann oditer pe koze ki lopozision kifer finn sove, kifer zot pa finn met kandida dan nimero 10. Bliye pou enn mwa, pou 40 zour, leleksion, tousa. Mo donn ou enn lexanp, Bhai Habib, enn lexanp konkret. Rapel 2017, le 18 desam 2017, eleksion Arvin Boolell. Dan nimero 18. Kot le MSM pa ti met kandida. Wi. Arvin Boolell eli le 18 desam 2017. Ou koriz mwa si mo fer erer, hein? 2017. Ou kone kan li'nn pret serman, Bhai Habib? An mars 2018. Ou verifie sa, ou dir mwa. Apre 3 mwa ki li'nn pret serman kom depite. Be, fer koumsi lalians, lopozision met enn kandida, zot eli. E arive le 9 eleksion, le 10 rezilta, arive le 15, li disoud parlman. Me sa nouvo eli la, zame li pou get lesemin de, zame li pou kone ki vedir parlman. Ou konpran la? Li pou met enn, zot pou eli, apre li disoud parlman. Me kifer zot pou depans tou sa larzan la pou al met enn depite ki zame li pou sieze dan parlman? Vwala seki ena pou dir, Bhai Habib. Vwala, mersi boukou. Mo zis pou fer enn ti rapel, mo prezant, nou, eskiz nou, mo bizin dir li. a Moris, depi 1968, setadir depi lindepandans, nou finn ena apepre de, kat, sis, set eleksion parsiel ki'nn fer, ena de, trwa ki'nn pa'nn fer, inn disoud parlman a laplas d'enn parsiel. Si nou pran premie eleksion parsiel ki'nn fer a Moris apre lindepandans, sete an 1970. E an 1970, MMM met enn kandida, setadir feu Dev Virahsawmy, Parti Travayis, PMSD, CRM met enn kandida, Boodram Nandlall, e zot gagn bate bef. Ki zot fer lerla? Zot konsekans de leleksion parsiel de 1970, sete enn konsekans katastrofik, parski se enn asasina de la demokrasi. Answit, nou gagn enn eleksion, mo bliye lezot la, nou ariv an 89, finn enn eleksion dan nimero 15, e Lakavern Phoenix, Collendavelloo Ivan ti demisione, e eleksion inn fer, MSM inn met so kandida, e MMM inn met so kandida, e Sir Anerood Jugnauth, feu Sir Anerood Jugnauth ti dir enn segman de lapopilasion, lakominote, bann Morisien de fwa mizilman, vinn ar mwa, nou bliye tou, nou refer, nou travay ansam. E an mem tan, la rezon de la demision du depite Ivan Collendavelloo pa ti bien kler dan lespri dimoun, e an 1989, MSM, Maurice Quiré bat le kandida Ivan Collendavelloo. E sa defet du MMM la, li'nn ouver sime pou ena enn lalians ant le frer ennmi, MSM, MMM fer enn lalians an 90, e zot ranport enn viktwar ekrazant an 91, 57-3, ti ena trwa dokter ki ti eli, Dokter Ramgoolam, Dokter Boolell e Dokter Bunwaree. Answit, finn ena eleksion 98 dan Flacq, finn ena 98 ou 97, mo bizin verifie li, e finn ena enn eleksion dan nimero 20 an 99. Me sa de eleksion la, inn ranporte par le Parti Travayis ek so alie. Sepandan, kan inn fer eleksion 2000, bate bef lalians, lopozision de sa lepok, lalians Parti Travayis, pardon, PMSD inn gagne. Vwala. Vwala bann linpak ki enn eleksion kapav ena, e mo pa krwar, mwa, personelman, ki sa eleksion 2024 la, si zame li fer, mo pa krwar li pou ena okenn gran linpak lor devlopman politik dan nou pei. Nou pran enn lot lapel. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Bonzour, Bhai Habib. Nou ekout ou. Wi, mo pou ena pou koz lor zafer Speaker. Ou kone, de zour an zour, nou Lasanble pe vinn, kouma dir, enn teat, teat komik. Enn move teat. Wi. Speaker la, parfwa, so zorey bien ouver pou li tann tou kalite koze. Parfwa, li pa tann ditou. Sa ki intrig mwa. Lot zour la, Madam Joanna Bérenger, ler li pe koze, li finn al dir enn mo komik. Li, dan tou sa tapaz la, li resi tande ki inn dir komik. Pourtan, ena fwa, bann depite dan gouvernman, ler zot dir bann sertenn mo, li pa tande mem ditou. Me kouma ou kapav balans, e li, swadizan, li dan kot sa siez li asize la, li la pou li vey demokrasi. Li pe vey demokrasi, li pe vey demokrasi. Vwala. Tou sa bann depite la, kouma, ler li trouv ena bann depite opozision pe poz bann kestion ki bizin poze, parski lepep oule konn bann repons, bann rezilta, bann depans ki gouvernman pe fer, parski zot ti pret serman pou zot al travay pou lintere pei, lintere di pep. Me ler bann opozision pe dimande, avan kestion fini, kestion pankor fini, ou trouv li sot lor so sez, dibout kriye, "Stop, out of order", sipa ki zafer. Me ler li pe koz koumsa, ler li pe koz avek sirtou enn madam, par exanp, lot de trwa madam, li finn koze dan lopozision, Ena enn kantite bann dimoun ki abitie point of law, point of order, zot abitie lev lame pou met dan gouvernman, abitie asize. Par exanp, nou ena Met, Misie Alan Ganoo. Ou ena ankor, parey kouma li, enn kantite. Me kot ler sa, ler Speaker pe fer so abi lor sa sez la, zame zot pa'nn trouv nanye pou dir. Vwala, ankor enn fwa, nou, enn nou bann oditer e internot inn revinn li osi lor seki pe pase dan parlman. E ena enn dialog ki dir ki le Speaker, li tann avek enn sel zorey, depandan, e li trouv avek enn sel lizie, li pa trouv seki arive dan le kan de lamazorite gouvernmantal, li pa tann seki bann depite de lamazorite gouvernmantal dir, e ou konn bien, mo'nn tande sa, tou dimoun inn tande, se ke ti ena enn minis, enn dam, ki li'nn fer gender equality dan zoure, e li'nn zour dan parlman, e sipozeman, zot ti rod fer krwar ki li ti zour enn depite MMM, Joanna Bérenger, alor ki dan sa zour la, li ti pe zour petet Speaker la limem. Me ziska zordi, ou'nn tann kiksoz, ou'nn tande ki'nn ariv sa zoure la? Pa dir mwa pa'nn zoure, nou tou nou'nn tande dan Lasanble, parski se enn channel de National Assembly, pa bann dimoun MBC ki deside ki pou pase, ki pa pou pase. Donk, vwala. Be, nou atann, nou gete. Be, lamour prop pa vann dan bazar, bann la dir. Nou al a Triolet, nou retrouv Arsène. Alo? Alo? Wi, Bhai Habib. Bonzour. Bon, wi, bonzour, salam aleykoum, se Arsène de Triolet. Mo kone Arsène. Wi, wi. Bon, Bhai Habib, mo dir enn gran bonzour a tout Lil Moris, tou bann Morisien e bann diaspora osi. E Bhai Habib, ou kone, dan Lil Moris, mwa, sa kat dernie lane, sink dernie lane la, finn ena boukou devlopman, boukou, boukou. Ki devlopman finn ena, Bhai Habib? Beton, koltar. Apar sa, ki nou trouve? Bhai Habib, azordi, ek metro, biento konbien, 3 an, 4 an metro pe roule la. Mo poz lakestion, eski nou problem sirkilasion inn rezoud? Eski bann dimoun pe vwayaze trankilman ler zot pe al travay e ler zot rant lakaz? Enn dimoun, enn abitan Triolet, li al travay a Port-Louis, li bizin sorti 6 er, 6 er edmi, o pli tar 7 er, pou li rant Port-Louis, pou li pran travay a 9 er. E lapremidi, so travay fini 4 er edmi, li rant lakaz 6 er edmi, 7 er. Me Bhai Habib, ki avanse nou finn fer? Eski vreman nou pe evolie? Si enn dimoun perdi tou sa letan la dan transpor, be ki rannman ou le li donn dan travay? Lematin kan li pe ale, li fini strese ar sa vwayaz la, telman sirkilasion bloke. Eski nou finn fer bann investisman ki vreman wise, kouma nou dir? Eski vreman sa bann investisman la pe raport so fri? Li fasil vinn dir nou fer boukou e pe fer boukou progre. Me nou bizin get enn kou, finalman, eski so retour ki li ete? Me Habib, eleksion parsiel, enn ti mo, fer gagn riye kan sertin dimoun vinn dir ou lopozision inn sove. Me mo pa pou repet seki nou kone. Me Bhai Habib, sa eleksion la, mo dir ou, Pravind Jugnauth pou fer li. Parski kifer, li kone so zafer napa bon. E li pou rise ziska dernie ler. Li pa pou kit gouvernman la, apre lerla si li'nn ale, li'nn ale. Li pe per pou donn eleksion, la li pe swiv enn tipe mem so kamarad, gran kamarad Modi. Li kone ki konsekans li'nn sibir dan Lenn. Li pe fer enn gouvernman lor enn brin difil, ninport ki ler li kapav kase, li tonbe sa. Alor, mo dir Pravind Jugnauth, pli ou tarde, pli ou zafer napa pou bon, e pli sa pei la pe rant dan trou, pe anfonse, pe ale mem. E bravo pou ou emision lor Radio Plus, Bhai Habib. Sa boug la, mo pa kone kifer Radio Plus kontan apel li, zot pran li pou enn gran politolog ou kwa. Me malerezman, zot gard zot valer. Mersi, Bhai Habib. Bonn zourne. Mersi, Arsène. Bon, Radio Plus, tou kom lezot radio, zot lib pou zot invit dimoun ki zot anvi. Mwa, mon ami Prem Soupol inn invit mwa, mo'nn ale, me pena okenn problem. Enn ti mo lor seki bann dimoun pe dir, sa dimoun ki finn fek koze, inn dir ki gouvernman pe fer devlopman partou, partou, tout est bon et tout est beau. E mo poz zis enn bann kestion tre rapidman. Ena bann problem fondamantal ki nou pei pe fer fas depi 10 an, mem avan, me linn kontigne pandan le 10 dernie zane ki le MSM res o pouvwar. Nou ena problem lanvironnman. Nou ena problem sirkilasion routier, safety, road safety. Nou ena problem prodwi alimanter. E nou ena bann problem, nou inport pratikman 70 poursan ou sinon plis de tou seki nou bizin pou nou konsome direkteman oubien pou nou servi kom intran pou nou fer bann lezot prodwi fabrike pou nou avoye. La, fret inn ogmante la. E aparaman, fret pou ogmante ankor. Mo pa kone mwa kifer, me ki zot inn fer pou fer prodiksion alimanter? Ki zot inn fer pandan 10 an pou ogmant laprodiksion manze a Moris? Zot pa ti kapav plante, plant manze, plant, mo pa kone, may, plant maniok, plant, mo pa kone, plante, plant legim. Ou kone nou gagn labitid zordi, nou koumans inport bann legim ki nou ti pe gagne an abondans. E ena boukou bann planter a Moris, me apar bann ti planter, ena osi bann ki plant beton. Ena dimoun ki plant beton. Me ena osi dimoun ki plante. Ou kone ki zot plante? Ou pa kone bann planter de SST, ou pa kone bann dimoun ki plant ladrog. Me misie le SST, me al plant inpe manze olie ou al plant ladrog dan box loto, oubien mo pa kone kot zot plant li. Vwala, e zot fer mwa sign ki ena enn lapel, nou pou bizin al fer le gran tit de lapres egalman, mo krwar, hein. Donk nou pran lapel la. Ale. Alo? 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 Bon, mo krwar li pe zwe lamizik, sa misie la. Sa pe fer tchwak, tchwak. Wi, donk, vwala, e nou pas revi le gran tit de lapres, non? Nou ena enn apel la, nou fer hold on, ale. E nou ekout Faria. Non, pardon, nou ekout, non, nou pe koz revi, nou pe koz lapres lokal la. Inn fini fer sa, inn fini pase. Non, revi de pres, pa inn pas revi de pres, inn pas revi de lasemenn. Donk, bon, va atann nou check sa. Be nou akeyir, donk, Yogita an lign pou li fer nou enn rapel de bann gran tit de lapres etranzer. Bonjour Yogita. Bonjour Bhai Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère aujourd'hui, le 14 juillet. À la une, partout dans le monde, pe koz lor atanta dasasina de l'ex-président des États-Unis, Donald Trump. Le Washington Post pe koz lor sa insidan la ki finn arive le 13 juillet à Pennsylvanie pandan enn kanpagn elektoral. Finn ena plizier kou de fizi e Donald Trump finn blese a lorey drwat. Le sispe, Matthew Crooks, un jeune de 20 ans, finn et tue sur place. Joe Biden, le président des États-Unis, pe dir ki li kondann sa insidan la e ki pena plas pou violans politik an Amerik e ki, erezman, Trump senn e sof apre sa atanta la. The Guardian o Rwayom Ini pe koz lor nouvo Premie Minis Keir Starmer, ki pe dir ki Rishi Sunak ek so bann minis koupab de lakriz konsernan lazestion de prizon. Li dir ki bann prizon deborde ek prizonie. Ena de milie de prizonie ki previ pou sorti biento apre ki zot fini servi 40 poursan de zot santans pou ki kapav redres lasitiasion dan bann prizon. Du kote spor, The Observer pe koz lor final de l'Euro 2024 ki pou ena sa dimans la kot Angleter pe zwe kont Lespagn a Berlin. The Observer pe dir ki tou bann fan du balon ron, ke se swa prins, premie minis, pe desann dan Berlin sa wikenn la pou asiste sa match final la. An Frans, Lemond pe koz lor enn semenn de flotman institisionel e de kriz politik de Lasanble o gouvernman. Depi ki finn gagn rezilta final de zeleksion lezislativ, konfizion finn instale. Lagos pe revandik so viktwar, me pa finn ankor swazir enn premie minis potansiel. asavwar ki Gabriel Attal finn demisione kom Premie Minis e le prezidan Emmanuel Macron finn demann li reste ankor inpe pou ki li asir lastabilite di pei. Di kote leditoryal di Figaro, zournal la pe koz lor laparad militer di 14 zilye, ki konsidere kom enn fet nasional e popiler an Frans, e osi ki sa fet la reprezant listwar de Lafrans. Sa lane la, Emmanuel Macron pe dir ki defile militer pou koumanse a l'Arc de Triomphe olie des Champs-Élysées akoz bann preparasion pou les Jeux Olympiques. Times of India pe koz lor Premie Minis Narendra Modi an Ind ki finn reazir lor atanta dasasinasion de Donald Trump e li dir ki li kondann sa atak la e li swet so kamarad enn bon retablisman. India Today pe koz lor Liniversite de Delhi, kot le vis-chanselie de sa institision la pe fer enn apel irzan pou fer bann reform lor sistem lexame pou evit bann fuit de papie dexame. An Afrik di Sid, le Daily Maverick pe koz lor le parti politik United Africans Transformation, ki finn retir li di regroupman Government of National Unity, parski li pa finn gagn okenn pozision ministeryel dan le parlman. So lider de sa parti la pe dir ki le parti African National Congress an tor dan sa negosiasion la. E donk, so parti finn deside pou rezwenn lopozision dan le parlman. Vwala inpe, Habib, seki pe arive dan laktialite zordi. Mo swet zot tou enn bon dimans a lekout de Mo Radio e Mori News. À la semaine prochaine. Voilà, merci à Yogita pour les titres de la presse étrangère. E taler nou pou fer enn ti retour lor lapres lokal. E an atandan, nou rapel ou ki ou kapav apel nou lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, ou kapav apele depi enn telefonn portab normal, ou kapav apele depi enn smartphone, kouma nou apel li, telefonn malin, rien à faire avec notre ami Parti Malin, e ou kapav apele depi enn telefonn fix, tou, ou kapav apele normalman san okenn problem. 54 56 68 69, nou ena enn lot lapel. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Kom dabitid, nou ekout ou program, nou intervenir. Nou ekout, se tre bien. Nou ekout ou. Bhai Habib, mo fer enn ti refleksion. Right? Ou kone, nou ena Grand Bassin. Ok? Grand Bassin, nou kone le fe Radayal, li fer enn tanp laba. Bon, ki'nn ariv li, ki pa'nn ariv li, nou pa rant ladan. Sa tanp la, li rann boukou servis, boukou dimoun al fer lapriyer laba. Pandan Grand Bassin, Mahashivratri, koumsa osi, boukou devo al laba. Right? La, mo trouv par isi, lot kote Grand Bassin, ena rave party pe deroule. Dan Grand Bassin, nou gagn Gangajal, kan pelgrin al Grand Bassin, nou gagn sharbat, dimoun donn servis. Par lot kote, nou gagn wiski, rom. Right? La, mo trouv enn zafer ki mo pa'nn gagn konpran. La personn ki so nom site dan rave party, right, se li, li pe reprezant Fils Dayal kom kandida dan eleksion parsiel nimero 10. Right? Pe mo trouv sa, va dir, mo pa'nn gagn konpran kouma le Fils Dayal inn aksepte enn zafer parey, ki so papa inn kre enn mandir akote, lot kote, la personn ki so nom site dan rave party, li, li pe prezant li antan ki kandida. Mo pa kone, Gangajal versus wiski, griyad, pa gagn konpran, ba, kouma kapav enn dimoun koumsa ena toupe lodas pou vinn prezant enn kandida? E kouma lot la inn kapav aksepte? Se tou refleksion, Bhai Habib. Mersi. Voilà, merci beaucoup à cet auditeur. Nou inn abitie koz souvan. isi mem, e mem kan mo ti travay pou Top FM osi, nou ti pe koz sa zafer ki apel rave party, sa bann zafer, ena enn rezerv pa tro lwin avek le Grand Bassin, le lac sacré de Grand Bassin, sakre pou tout lakominote indou. E osi, ou ena rezon poz lakestion, ki manier le fils de Rat Dayal e tout lafami de Dayal, kouma zot ti ena bann tanp laba dan Grand Bassin, e inn aksepte d'être kandida au PMSD, pou le MSM. Me ena enn koze, bann Indou pou konpran mwa, ou konpran li plis ki mwa, ena dharma ek ena adharma. Ena seki le bien ek ena seki le mal. Donk, si le fils de feu Rat Dayal inn swazir pou mars avek bann dimoun ki pa respekte le prinsip, ki pa respekte le valer, ki pa respekte le konportman de lindouism, tel ke dan bann gran liv sakre inn dir, be mo pa kapav dir ou nanye, il a choisi le camp ki reprezant le mal, me karma va gete ki li pou fer, me nou pran not apel. Nou rapel ou ki ena osi enn ti, nou ena enn ti, non, nou ena enn ti zafer lor lapres lokal la, inn fini pare tou. E se Faria. Donk, be, nou ekout sa, revi de le, pa revi, me les grands titres de la presse mauricienne. Bonzour bann internot, le Morisien, la diaspora, mersi Habib. Wikenn, pou koumanse bann gro tit, Naomi Alphonse san konplex, a lir an paz 14, 15. Lezislativ, kont a rebour eklanse, iltim mindev de viey darm. A lir an paz 4 e 5. Nou ena osi set semenn enn vizit ekler di minis Jaishankar. Di kote spor, Espagn, Langleter, fe dartifis pou lafinal inedit. Kolonn José Lebras pe dir le rol de peti egzekitan. Nou ena osi an paz 11, kolonn imour, kou deta prezidansiel signe Jean-Claude Antoine. 5 Plus, an paz 14, 15, hausse de la dette ménagère des familles au cœur d'une spirale infernale. Jean-Rémy Motifi pa'nn gagn bon swin, li ti lopital Rose Belle. An paz 10, Michael Ambolam, 36 an, tabase amor sou le pon Latanier. Sa mer, Marie-Noëlle, mo ti fatige koz ar li lor so bann move frekantasion. E an paz 56, 57, final Lero 2024, Lespagne versus Angleterre, qui ramènera la coupe à la maison. L'Express, population vieillissante, l'économie se fait des cheveux blancs, an paz 7. Nou ena osi an paz 10, séisme au large de Maurice, doit-on trembler ? An paz 3, déclaration fracassante, révélation promise par Sipchun. An paz 3, e osi Agalega, présence d'un avion militaire, d'absence de transparence. An paz 14, 15, lancement d'un magazine, Hello Rodrigues, bonjour les émotions. Apre, nou ena enn portre an paz 8, Manoj Buttowaksing, un maire mauricien chez les British. E an paz 9, Sa krak, sa krak, signe Philippe Forget. Sunday Times, an gro blok, une honte nationale. Koz enn tigit lor speaker, so bann azisman o parlman. Nou ena enn antrevi avek Mahen Gungapersad, le député du Parti travailliste. Le seul responsable du mauvais comportement du speaker est le leader of the house. L'éditorial de Zaira Rada, obscurantisme politique du MSM. Star, interdit de porter le hijab pour suivre une formation. Sharma Akbarali s'en remet à la justice. Imran Dhoonmoon, travailleur social, la stigmatisation reste un frein à la réhabilitation des toxicomanes. Famine s'accentue à Gaza. Sélectionné sur 1525 candidats pour étudier la médecine. Sakrifis mo papa ek mo mama finn port so frwi. Le dimanche, cherté de la vie, enquête sur l'impact de la hausse du fret sur les prix. Nou ena délinquance juvénile, parentalité en crise, à lire en page 12 et 18. Hectacomble, trois motocyclistes de 18 à 37 ans tués sur nos routes. Mersi Habib e mersi a zot ekout. On se voit très prochainement. Voilà, merci à Fariha pour la présentation de grands titres de la presse locale. Nou ena enn lapel ki pe atann. Alo? Nou ena de lapel la, kouma dir. Ale, pas lapel la. Donk, c'est prêt. Voilà. Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Ki manier, Bhai Habib, se Serge de Rose-Hill. Wi, Serge, nou ekout ou. Wi, mo bien kontan mo tann ou, mo bien kontan mo ekout ou emision, depi lontan mo pe rod ou. Voilà. Bhai Habib, taler la, ou'nn pas enn sante, Me 75, sa rann mwa, fer mwa tris e ere ansam, parski zanfan Me 75, ti fer enn lot vizion pou Lil Moris, me depi 75, zida pe vann nou pe ale mem. Bhai Habib, taler la, mo'nn ekout enn bann dimoun pe intervenir lor enn radio, sorry, mo bizin vinn lor radio pou dir sa. Zot dir ou, lavi mari korek dan Moris. Lavi, li gagn tou. Gouvernman pe donn tou, dimoun pe viv ere. Me Bhai Habib, mo ti anvi reponn sa bann dimoun la, me sa bann dimoun ki pe dir zot ere. E mo, dapre zot lalwa, dapre zot koze, se bann dimoun ki zot fonksioner. Ki gramatin, tanto, kouma zot leve, zot pe kone kan zot met zot prezans, zot pe gagn zot zourne. Me sa bann dimoun ki pe sorti gramatin, ki pou al rod zot lavi pou tanto zot manze, zot pena okenn mwayin, okenn fason. Si ena de 3 zour, 4 zour lapli, zot pe ris diab par lake pou zot fami viv, Bhai Habib. Eski tou dimoun li bien dan sa pei la? Voilà. Tou dimoun bien, Bhai Habib? Ou ki enn zournalis sevrone, ena dimoun pa kone kouma pou fer. Mo fer enn parti dan enn asosiasion sosial. Parfwa ou tris letan ou tann dimoun rakont so zafer. Alor zot leve, zot dir ou, hein, nou mari korek, ou al, dimoun pe plin sipermarse. Taler la, ena enn boug inn koze, li sort Lafrans, li vini, li dir ou Moris, lavi pli bon ki, e ou la? Ou sort deor, ou vini, ou vinn dir lavi pli bon, selman ou res deor, ou pe vinn kraz Morisien. Mo vinn enn dernie item avek ou, Bhai Habib. Eleksion, nou le, nou pa le, li pou disoud sa lane la mem. Kot kapav fer enn parsiel pou depans kas pou enn mwa, ou le pou 2 mwa, ou le li sot lane osi, pran kas kontribiab pou zet dan larivier, olie trouv enn solision toulezour, Bhai Habib. Enn dimoun mor gramatin, enn dimoun mor tanto. E pourtan, dimoun pe dir ou mari devlopman, mari sime pe fer, toulezour enn dimoun pe perdi lavi. Se sa devlopman Lil Moris? Bhai Habib, mo remersie ou, mo'nn resi zwenn ar ou, mo'nn lite pou gagn ar ou. Kontign lalit. Mo kontan mo'nn retann ou. Mersi, Bhai Habib, mo ekout, mo kontign ekout ou. Merci à cet auditeur, effectivement. E ena dan Le Dimanche Lebdo, enn mini dosie lor la cherté de la vie, enquête sur l'impact de la hausse du fret sur les prix. E mo ti anvi fer enn ti komanter osi. Misie Padayachy, minis des Finances, inn dir lot zour la ki bann Morisien fode pa krwar ki zot indispansab e ki zot iranplasab. E dan se kontex, ena enn proze, natirelman, gouvernman ki pou kont de pli an pli lor lamendev etranzer. E get sa, pou bizin gete sa, nou dakor ki nou bizin ena enn open economy. Mo dakor ki nou bizin ena louvertir. Mo dakor ki si nou ferm lor noumem, nou pa pou fer progre e nou pa pou kapav viv bien. Nou bizin ena enn louvertir. Me anmemtan, nou bizin konpran ki le Morisien, li travay a Moris, li ne isi, li ena so fami, li ena so rezo, li ena so rezo pa sosial lor internet, me li ena so rezo de so bann fami, so bann konesans, so bann pros, li ena Tautari, li ena kouma apel sa, safran, e li ena resepsion, li ena tilok, li ena maryaz, li ena, be li bizin ale, li pa kapav pa ale. Be parski dan so pei sa, le Bangladez, ou dimoun ki sorti dan sa pei, kouma apele la, pre ek Lenn la, mo'nn bliye kouma apele, Nepal. Be bannla zot inn vinn Moris, vouzot. Be zot inn vinn Moris pou travay, mem kouma bef, pou gagn kas, e sa larzan roupi Moris la, par rapor avek zot larzan nasional kot zot, li fer zot gagn enn som ase konsekan, e kan zot retourne X letan apre, zot inn ena enn ti kas, pa enn ti kas, enn zoli ti rezerv dan labank, alor ki ou pa kapav kont lor Morisien. Si, kouma sertin pe dir, sertin patron de pres osi dir li, sertin minis dir li, sertin ekonomis dir li, si le Morisien ti pares sa kantite la, ou ti pou fer enn to de krwasans de 7 poursan, pa konbien poursan. Depi lindepandans vinn ziska zordi, ki kantite travay ki Morisien inn fer pou ki nou pei inn al delavan? Bann Bangladez ki vinn fer sa, alor pa vinn kree enn santiman dan lapopilasion ki nou pou al koumans pa kontan bann etranze, e li pa bon, nou enn ter dakey, dayer nou enn ter de migrasion, tou bann dimoun ki vinn isi, ti imigre. E a misie Padayachy, mo dir li, wi, personne n'est indispensable, personne n'est irremplaçable, tou bann dimoun indispensab, iranplasab, zot plas dan simitier ou dan samsan bhumi. Swa zot inn insinere, swa zot inn antere dan simitier. E mo dir misie Padayachy, vous non plus, mo koz enn tipe franse ar li, parski li kontan franse, li, non? Pa vre? Li kontan franse. Alor, vous non plus, misie Padayachy, vous n'êtes pas indispensable. De ki eleksion large e de ki rezilta deor, ou pou trouve ki ou pa indispensab. Il y a d'autres ki kapav fer le poste de ministre des Finances et sans doute, sans aucun doute, mieux que vous. Voilà. Nou ena enn lot lapel, nou pran enn lot lapel. Alo? Misie Habib, bonzour. Bonzour. Misie Habib, zordi, seki mo ena pou dir pou Avinash Dayal, kandida o nimero 10, mo pou dir li koumsa, vinn explike a lapopilasion e a lelektora nimero 10, ki li panse kan so papa ti revoke, so papa ti akize de vol, de bribe, de frod. Bal kouler, kouma zot ti apel sa? Bal kouler, bal kouler. Li bizin vinn donn nou enn explikasion. Pa li nek sante gramatin tanto, nou lider, ansam nou pli for. Dir li koumsa, mwa, mo'nn aprann enn zafer dan lindouis, se tigit ki mo kone dan lindouis, mo tann dir ki, zot dir koumsa, papa, gourou, avek Bondie. Me sett fwa la, li fini ranplas so papa, li bizin dir Pravin, gourou, Bondie aster. Se sa ki li pe sante toulezour la. Nou lider, nou lider, nou lider. Dir li koumans vinn explike sipa so papa ti koupab oubien so papa pa ti koupab. E si li vinn donn enn bon explikasion, vinn zistifie sa kandidatir ki li'nn aksepte avek enn parti ki pe al fonn, enn parti ki Titanic pe koule. Voilà, nou zis signal ou ki enn ti erer inn arive dans l'intervention de cet auditeur. Et en fait, c'est le fils de Raj Dayal, hein. C'est pas un autre nom. Et aussi, mo kapav poz enn lot kestion, mwa, a misie Hardoyal, pa Dayal, sa la li Hardoyal, mo pou dimann li, e mo pou dimann ou sirtou, kifer Hurdoyal inn bizin demisione, puisqu'il savait que kan li ti pe rant Moris, li ti pou gagn revoke. Me pourquoi le Premier ministre, dans sa sagesse, mo pa kone, inn revok, ti pou al revok Hurdoyal? Vinn explike. Aster mo tann dir li pou al poz kandida tou, me li pa'nn poze, aster li pou al donn koudme MSM, I don't know. Me vwala, nou rapel ou ki ou kapav apel nou lor 5456 e 68 69. Nou ena enn lapel larezi. Alo? Alo? Alo, wi? Wi, bonzour, Bhai Habib, se Ashwin Kerpi. Bonzour. Wi, Bhai Habib, mo pou dir ou enn zafer. Ou kone kifer MSM pran sa bann dimoun ki ena popilarite la? Kouma Garson Dayal, epi ena enn lot fek sorti dan radio plis inn ale la. Ou kone, MSM se li servi zot. Li servi zot, ok? Li parey kouma enn serpan, enn gro serpan, enn serpan kobra. Avan, letan li atak so prwa, li ser li net. Li ser li net, li fini tou so lenerzi seki ena dan so lekor, ou konpran? Be le MSM se parey. Savedir sa dimoun la, pandan tou sa bann ane la, li'nn briye, dimoun ti kone li enn bon dimoun, ou konpran? Nou pran, mo pa pou nom sa zournalis ki fek kit sa radio prive la, inn al dan parti MSM, ok? Me ou kone, boukou dimoun ti konn li, li ti bien koze tousala lor radio. Be aster letan li rant laba, Bhai Habib, nepli tann li ditou. Li pa pou briye kouma enn star dan lesiel, Bhai Habib. Ou konpran? Be zot soz li fini, zot popilarite fini. MSM li koumsa. MSM se absorb sa popilarite ki ena, ki sa bann dimoun la ena. Ou konpran, Bhai Habib? Aster mo pou dir mo deziem pwin. Kone, nou tou nou pe koz lor soz zordi, lor eleksion parsiel. Ok? Be Morisien, mo dir koumsa, Morisien, kan fourmi pas devan li, li trouve. Kan lelefan pas devan li, li pa trouve. Kifer mo pe dir ou sa, Bhai Habib? Ena enn deal ki pe deroule la, personn ki pa kone. Lor Rodrig. Ki, komkwa, Lenn pe donn larzan pou fer, pou grandi laeropor. Ou kone sa? Pou fer enn aeropor ki kapav akeyir bann pli gro avion. Wi, me personn pa pe koz lor la, Bhai Habib. Mo demann mwa mem, eski sa pa, le Rodrig pa pou fini kouma Agalega sa? Bhai Habib, Bhai Habib, mo ti kontan enn zour fer enn emision lor la, lor radio, explike exakteman ki pe arive lor Rodrig, Bhai Habib. Nou pou fer. Bhai Habib, be, enn dernie zafer ankor mo pou dir. Ok, lopozision pa'nn pran par dan sa eleksion parsiel la. Si arive, korek, enn parti extra-parlimanter bat MSM, Bhai Habib, li pou enn gran laont pou le MSM, Bhai Habib. Ou kone ki mo pe dir ou la, Bhai Habib? Enn mari laont li pou ete. MSM al kasiet so figir. Si eleksion la, ki pou fer counting bien kouma bizin. Pa amenn enn bwat biltin, pa kone kot sorti, vinn vini, ou konpran ki mo pe dir, Bhai Habib? Donk, fonksioner si ena ti a twa, Bhai Habib, nou bizin gete. Vwala, mo rapel ou ki dan L'Express, ena enn lartik, Agalega, présence d'un avion militaire, absence de transparence. Vwala, e seki L'Express inn dir, e mo pa kone, enn avion militer, mo pa kone, parski mo kone ki Agalega, sipozeman, pa ti pou ena okenn instalasion militer ou paramiliter, or bann zournalis ki'nn ale, ti ena enn vwayaz, tou fre peye par Leta, e boukou kiksoz zot inn trouve, e li evidan ki ena enn bann instalasion militer laba, e bann batiman ki'nn konstrir, bann instalasion ki'nn mete, sipozeman pou atir bann touris, sipozeman pou fer Agalega vinn enn par de nou lof touristik, be, get sa, enn Franse, enn Angle, enn Alman, enn Italien, li pou sorti dan so pei pou li al lor enn lil pitoresk e li pou al res dan enn beton, dan enn apartman beton. Ah, ki rakont zistwar do, Misie Pravind Kumar Jugnauth. Al rakont sa avek bann, mo pa kone. Me pa vinn rakont zistwar e bann dimoun pa bet, okenn par dimoun pa bet zordi, e dimoun pou konpran ki tousala se enn lavant, se enn bradri, pe vann nou later, pe vann nou lamer avek Lind, sou pretex ki Lasinn prezan egalman, me selman nou pe lager pou nou gagn nou drwa lor Chagos. Nou pran enn lot lapel. Alo? Bonzour, Bhai Habib, se Patrick de Beau-Bassin. Wi, nou ekout ou. Wi, mo ti anvi koz enn ti zafer lor Linion Moris. Wi. Li pe demann lopozision vinn ed li. Me selman anmemtan, li pe insilte Ramgoolam avek Bérenger. Be mo pa konpran sa manier fer la. Demin si mo bizin ou led, Bhai Habib, Mo vini trankilman, mo vinn koz avek ou, mo dir ou, ed mwa, nou fer enn travay ansam. Mwa, mo ena enn mesaz pou lopozision. Pa nouri bann serpan, Bhai Habib. Pa al soutenir bann serpan ki pou vire, ki pou pik nou apre, Bhai Habib. Mersi, Bhai Habib. Mersi, mo pe trouv sa dan enn L'Express, mo'nn trouve ki Nina Ramdeni bizin donn Pravind Jugnauth koudpie. E mo dakor ar ou ki ou pa kapav, dinn par, demann le soutien de lopozision parlimanter, extra-parlimanter, Parti Travayis, PMSD, Parti Travayis, MMM e, kouma apel sa, Nouvo Demokrat, e an mem tan ou tir manze so bann lider dan enn faz avek otan, sinon plis lapeti ki kan ou atak MSM. Monsieur Bodha a été ministre pendant de longues années, enn minis MSM. Li'nn ale, il y a 2 ans, 3 ans, li'nn ale, li'nn kite. Ena boukou bann sekre ki li kone, pa sekre Official Secrets Act, non, bann zafer ki'nn pas dan Konsey de Minis, non. Me li konn enn pake kiksoz, li. Enn kestion tousel mo poz a Misie Bodha, kifer le proze Metro Express Limited, Metro Express, pa finn gagn enn derogasion e pa finn bizin EIA certificate? Ou kone pou enn proze ki defigir le peizaz, ou pa exiz li enn EIA certificate? Nou pran enn lot lapel. Alo? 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 Wi, alo? Be nou pe ekout ou. Wi, bon apremidi. Bon apremidi. Wi. Be, ou bizin koze. Alor, ou bizin koze, matlo. Wi, mo an direk la, excusez-moi. Me bien sir, ou direk, kouma ou pran telefonn ou an direk isi. Wi, wi, mersi boukou. Non, sinpleman, mwa, mo lor enn lot plan, mo lor sa plan bann seki pe deroule e nou pe koste avek eleksion, li inportan ki bann dimoun gagn vwa o sapit e gagn drwa laparol. Se pou sa ki nou pe organiz enn rankont dimans prosin avek tou bann responsab bann parti politik, an prezans de lapres, kot regroupman FAZ, Fam Ape Zwenn, pou remet zot pledwaye lor 14 tem ki nou'nn travay apartir tou seki bann dimoun finn rakonte lor zot lavi, bann sitiasion kot zot ete, bann realite ki pe afekte zot. E li pou kouma enn dokiman bien serye ki pe invit bann kandida e tou bann parti ki pe pretann sanz sitiasion dan sa pei la, pran kont lavwa bann dimoun. Toultan zot, zot abitie koze, me la se le moman pou bann dimoun dan sosiete, seki nou apel lasosiete politik, savedir lansam dimoun ki konserne manier ki nou sosiete pe deroule, manier ki li organize, abe, dimoun ena osi zot konsta apartir seki zot pe viv au jour le jour. Me vwala, li pou enn lokazion pou lapres temwin sa dokiman ki nou pou lanse dimans prosin dan kolez Lorette Rose-Hill, depi 10 er, me bann dimoun invite pou vini instal zot depi 9 er edmi ziska midi edmi, donk a Rose-Hill, dimans 21. Vwala, mwa, mo ti zis anvi dir ki li inportan, pa zis nou ekout seki bann aspiran ou bann politisien an pos pe fer, pe dir, ou seki zot pe fer, me ki nou get osi de lot kote, parski se anfet bann mandater ki anvway bann mandan. Se bann reprezantan la, dimoun depi 18 an a monte ki elir bann dimoun pou al sieze lor zot non dan parlman, dan lasanble. E li inportan, omwin enn fwa dan enn an. Voilà, c'était donc Jocelyne Minerve, ena enn lorganizasion ki apel FAZ, e li pe fer enn seminer, enn workshop, le dimans prosin, e dan kolez Lorette de Rose-Hill. E donk, zot pe amenn enn dokiman an 14, ena 14 tem, e zot pou demann bann parti politik ki pe partisip dan eleksion, ki pe aspir a dirize lepei, zot pou demann zot get enn kou par rapor ek sa bann propozision la, ki zot kapav fer. Mintnan, nou kit le teritwar de Maurice e nou al zwenn ladiaspora, so portparol, Kovilen Narsinghen, baze a Londres. E alo? Bonzour, Bhai Habib. Bonzour, Kovilen. E bonzour, bonzour bann kamarad ki a la rezi. E bonzour a tou ladiaspora morisienn e bann Morisien, Morisienn, e bann lezot teritwar de lil Moris ki pe swiv nou an direk, setadir Rodrig, Agalega, ainsi de suite. Mo dir zot enn gran bonzour. Mo intervansion azordi, Bhai Habib, kouma nou ti finn anonse, kouma ou ti finn anonse osi, se ki nou finn fer enn sondaz e kot azordi nou pe anons rezilta di sondaz. Nou ena trwa paz ki nou finn fer enn summary e par laswit nou pou osi pibliye lametodolozi e le sampling ki nou finn pran pou nou kapav determinn sa rezilta la. Mo pa pou personelman, mwa, fer okenn interpretasion de bann rezilta ki nou pou montre a bann dimoun, me nou pou les bann dimoun fer zot prop konklizion, e sa pou evantielman, kouma mo finn dir, explike, kot sa pou sur le site de Mauritius Global Diaspora, le Mo Radio e Mori News, e bann kamarad lapres osi, kouma L'Express e ainsi de suite, pou pibliye le rezilta demin. Donk, mo demann larezi pas premie paz, kot ena laz, e fer mwa sign si zot sa pe paret lor lekran. E mo pa pe kapav trouve, mwa. Ben wi, me mo pa kone pou... Ok, tre bien. Alor, nou get laz de bann personn ki nou fer sondaz. An term de 18 a 24, nou ena 9 %. 25 a 34, nou ena 12 %. 45 a 54, nou ena 17 % dimoun. Laz de 55 a 64, 22 %, e 65 plis, 28 %. An term de gender, mintnan, se sur la mem paz, donk, bann madam, se 54 %, bann misie, se 46 %. An term de employment status, nou ena 43 % bann dimoun ki anplwaye, 24 % bann non-anplwaye, etidian 9 %, bann dimoun retrete 22 %, e lezot, 2 %. An term dedikasion, se ankor enn fwa, 5 % no formal education, e bann lezot se 11 %, segonder, 46 %, e higher level se 38 %. Mo demann larezi pas la deziem paz. Kot mintnan bann dimoun ti pou vote dan prosenn eleksion, bann dimoun ki finn reponn wi favorableman, se 66 %, e 15 % finn dir non, e bann dimoun ki pankor deside, se 19 %. Satisfaksion an term avek le gouvernman aktiel, an term de tre satisfe, se 11 %. Zot kontan sa gouvernman la. Satisfe, 16 %. Bann dimoun ki net, 15 %. Bann dimoun ki pa satisfe, 22 %. E ankor enn fwa, tre pa kontan, pa satisfe, se 36 %. An term de bann issue elektoral ki tre inportan. Ankor enn fwa, zot trouv le sif ki afise a lekran. Donk, an term de lekonomi, lasante, ledikasion, sekirite, lanvironnman e ot, ankor enn fwa, li montre zot le poursantaz de bann isi ki tre inportan pou eleksion. A la dernie paz, mo demann larezi pas le dernie paz, mo panse bann dimoun interese, pli interese avek sa. E sa, ankor enn fwa, bann dimoun ki finn, kot nou fer sondaz, e nou get le Reform Party, se 6 poursan ki dir zot pou vot Reform Party. Bann dimoun ki dir zot pou vot Linion Moris, se 4 poursan. E le MSM e se zalie, 22 poursan. E le Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat a 68 poursan ki bann dimoun ki finn sonde dir zot pou vot le Parti Travayis, le MMM e le Nouvo Demokrat. 68 poursan. Mintnan, bann leaders ki zot prefere, zot ena konfians, nou get Roshi Bhadain, 14 poursan, Bodha, 4 poursan, Jugnauth, 26 poursan, e bann dimoun ki fer konfians sa bann leaders la, e Ramgoolam, 56 poursan, se le leader de Lalians. Ankor enn fwa, Jugnauth osi, 26 poursan, e Lalians du MSM e se zalie. Donk, vwala bann rezilta enn sondaz ki nou finn travay. Nou pou pibliye osi la metodolozi, kouma nou finn dir, e le sampling ki nou finn fer. E mo bizin osi fer resortir, san ki mo donn boukou bann detay, ki nou pou pibliye, nou les bann dimoun tir zot prop konklizion. Me li inportan de savwar ki se enn sondaz ki nou finn fer dan tout, rasir bann dimoun de lanonima. Me malgre sela, ena boukou dimoun ki per, ki zot dir, oh, zot pa pou anvi partisipe, par per de reprezay, oubien bann zafer koumsa. Me mo kapav dir bann dimoun ki pe ekout nou, bann dimoun ki finn reponn nou, ki finn reponn prezan o sondaz, ki avek tout le serye, e nou pa pou divilge a okenn moman done zot idantite. Kovilen. Mersi. Kovilen. Wi, Habib, wi. Enn ti kestion, e le sondaz finn efektie pandan kel period, inn koumanse kan, inn termine kan? Setadir la... Ben, nou sondaz la finn koumanse enn tipe avan le, la, pandan le 3, 4 semenn, e se 3, 4 semenn. E donk, nou finn gagn enn tipe difikilte. Ben la, nou finn travay daraspie avek lekip du Mauritius Global Diaspora, tou bann kamarad, nou finn finaliz avek sa bann chart ki ou pe trouve, ki nou finn prezante a lekran. Vwala. E vwala, yer nou finn travay daraspie e pou nou kapav prezant le rezilta azordi. Vwala, ben, mo swet ou enn bon dimans, parski pou ou, dimans la, ankor enn pe plis letan, etan done ki ena dekalaz orer. Enn bann rezon, dayer, an Erop, ena bann dekalaz orer, bann dekalaz ki nou apel RDT, pa R, pa ki, e pou sa bann rezon la ki nou finn, e mo swete ki ou lekip, mo krwar ou res dan Langleter, ou lekip dan Langleter. Absoliman. Donk, ben, nou swet ou bonn sans alor. Merci beaucoup. Et sur ça, bon dimanche à tous les auditeurs, auditrices de Mo Radio Mauri News. Et bon dimanche à vous-même, Bhai Habib. Merci beaucoup, Kovilen. Bon dimanche à toute la famille. Et donc, voilà, c'était un sondage qui est réalisé par la diaspora, Mauritius Global Diaspora, et c'est-à-dire, inn organize par bann la, me inn fer pou bann dimoun a Moris ki ena drwa vote, bien sir. E parski pou le moman, la diaspora ne vote pas dan bann eleksion zeneral. Bangladesh vote, taler petet Nepale pou vote, me Morisien ki viv aletranze, li pa gagn drwa vote. Se enn gran deba ki nou pou bizin fer enn de se zour. E bon, be, nou dir bann Global Diaspora, Mauritius Global Diaspora, nou dir ki mersi e ki zot inn fer enn travay, e enn sondaz, kouma mo gran kamarad abitie dir li, Thivet Masson Junior, regrete Thivet Masson Junior, ki ti enn pionie di sondaz politik a Moris, toultan li dir mwa, e tou dimoun dir sa, se enn prinsip iniversel, le sondaz, li enn portre d'un moment donné. Koumsa mo dir, pandan ki lepok zot inn fer sa sondaz la, parski sa sondaz la, zot inn fer li ena 3, 4 semenn, li reflet enn fason parle, le moman pandan ki inn fer sondaz la. Li kapav inn sanze apre enn mwa osi, hein. Se koumsa ki bann sondaz ete, lopinion piblik parfwa li bouze, lopinion piblik parfwa li res an plas, me dapre bann indikasion ki pe gagne, sa sondaz la, seki inn dir, mwa zordi mo ti pe atann transpor, mwa, sa garson ki abitie vinn sers mwa la, e mo pe atann, e mo pe koz ek bann dimoun. Me bann la pe dir mwa, zot pa trouv sondaz sa la, zot. Zot pe dir mwa, me 52 siez Lalians Lopozision pou gagne, 52-8. Ena pe koz 53-7, ena pe koz 58-2, mo pa kone. Mo pa azarde, nou gete, nou pa pou dir, ou koze, nou tande, nou dir, nou atann, nou gete, comme a l'habitude de le dire notre cher, hein, Pravind Kumar Jugnauth. Nou fer enn poz mizikal, epi letan nou pa fer enn poz mizikal la. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Ou koze, nou tande. Une émission hebdomadaire les dimanches de 13 heures à 15 heures, présentée par Bay Habib sur Mo Radio et Mori News. Mo Radio, sur mauradio.com, MAU radio.com. یہ شام مستانی مدہوش کیے جائے، مجھے ڈور کوئی کھینچے، تیری اور لیے جائے۔ یہ شام مستانی مدہوش کیے جائے، مجھے ڈور کوئی کھینچے، تیری اور لیے جائے۔ دور رہتی ہے تو میرے پاس آتی نہیں، ہونٹوں پہ تیرے کبھی پیاس آتی نہیں۔ ایسا لگے جیسے کہ تو ہنس کے زہر کوئی پیے جائے۔ شام مستانی مدہوش کیے جائے، مجھے ڈور کوئی کھینچے، تیری اور لیے جائے۔ بات جب میں کروں، مجھے روک دیتی ہے کیوں؟ تیری میٹھی نظر مجھے ٹوک دیتی ہے کیوں؟ تیری حیا، تیری شرم، تیری قسم میرے ہونٹ سیے جائے۔ شام مستانی مدہوش کیے جائے، مجھے ڈور کوئی کھینچے، تیری اور لیے جائے۔ یہ شام مستانی مدہوش کیے جائے، مجھے ڈور کوئی کھینچے، تیری اور لیے جائے۔ Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne, seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Yo, here, Orion upon the mic, coming there, girl. Listen to me, begging at 24/7. I've been thinking about you, looking at you, waking up, yeah, freaking at you, baby. Yeah, girl, you're number one, woman, I me say, eat it. Bouncing at the place, you can I feel them here. Watching how you moving, how you feel them. Me alone in the game, you're burning at the same shit. Every time I think of you, that's when I feel the blue. You make my world come true. Oh, baby, love and I be mine. Every day I pray for you. All I want is be with you. God knows I'm bleeding you. Oh, lady, love and you're inside. My days are new. I'm begging you. My days are new. I'm begging you. Oh, baby, I'm your man. छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? इन अदाओं का ज़माना भी है दीवाना, दीवाना क्या कहेगा? हाँ, छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? हाँ, छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? Him inna do inna get down. Yeah, yeah, man, you're the dirty woman. Playing the game and a rolling at the sand. Yeah, man, girl, you give me a love on the fan. Now you're busting a woman. Yeah, find the rhythm and my speciality. One in the body and blowing insanity. Loving the people and giving them the quality is now what to do. Hey, girl, give me groove, yeah. मैं चली अब खूब छेड़ो प्यार के अफसाने। कुछ मौसम है दीवाना, कुछ तुम भी हो दीवाने। How can I feel this? How can I sing this? मैं चली अब खूब छेड़ो प्यार के अफसाने। कुछ मौसम है दीवाना, कुछ तुम भी हो दीवाने। ज़रा सुनना जाने तमन्ना, ओ ज़रा सुनना जाने तमन्ना, इतना तो सोचिए मौसम सुहाना क्या कहेगा। छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? इन अदाओं का ज़माना भी है दीवाना, दीवाना क्या कहेगा? हाँ, छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? हाँ, छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? Every time I think of you, that's when I feel the blue. You make my world come true. Oh, baby, love and I be mine. Every day I pray for you. All I want is be with you. God knows I'm bleeding you. Oh, lady, love and you're inside. My days are new. I'm begging you. My days are new. I'm begging you. Oh, baby, I'm your man. क्यों न देखो जाग जाए प्यार की अंगड़ाई, ये रास्ता ये तन्हाई, लो दिल ने ठोकर खाई। Loving, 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 I me say. क्यों न देखो जाग जाए प्यार की अंगड़ाई, ये रास्ता ये तन्हाई, लो दिल ने ठोकर खाई। यही दिन है, मस्ती के दिन है, यही दिन है, मस्ती के दिन है, किसको ये होश है अपना, बेगाना क्या कहेगा? छोड़ दो आंचल, छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? इन अदाओं का ज़माना भी है दीवाना, दीवाना क्या कहेगा? हाँ, छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? इन अदाओं का ज़माना भी है दीवाना, दीवाना क्या कहेगा? हाँ, छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? छोड़ दो आंचल, ज़माना क्या कहेगा? Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Ou koze, nou tande. Une émission hebdomadaire les dimanches de 13 heures à 15 heures, présentée par Bhai Habib sur Mau Radio et Mori News. Connecting Mauritians around the world. Connecting Mauritians around the world. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Vwala, mo tenir a remersie larezi ki, dan sa break mizikal la, linn pas enn remix e ki so orizinal linn sante par Kishore Kumar. E nou bizin rapel ki remix, e ena dimoun krwar ki remix, se dir met tanbour, bate, blate, dam, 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 non. Remix, se sa dimoun ki pran sante de enn lot artis, me li sant li selon le timbre de so lavwa pou li. Ena enn dimoun ki sant enn sante Talat Mahmood, me so lavwa, enn lavwa high pitched, donk li sant sa sante Talat Mahmood ki so lavwa, enn lavwa bariton, enn lavwa anba, e li sant sa dan so manier. Apel sa remix. E nou swete ki e Mori News, e Mau Radio, zot bann RJ, setadir bann radio jockey, e zot a fer bann enn de remix osi, parski remix, se enn zafer zoli, se enn repriz de enn sanson de 1945, de 1950, zot met li dan lamizik modern. Donk, nou espere ki larezi a pran not, e an atandan, nou retrouv enn lot bann inisiater de mauradio.com, e li baze an Afrik di Sid, e se biensir Shamim Jomdali, e nou apel li Shamim, se enn medsin tre koni. Bonzour Shamim. Bonzour Bhai Habib, bonzour a tou bann dimoun lor bann platform YouTube de Mau Radio e Mori News ki pe ekout nou. Mo espere ou bien, Bhai Habib. E zordi, mo ti pe anvi koz tre brievman lor enn zafer ki mo'nn trouve dan lasemenn. Se par rapor a la delinkans zivenil dan nou bann lekol, kot finn montre ki finn ena enn ogmantasion de kat fwa le nomb de ka de violans zivenil dan nou bann lekol par rapor a 10 an de sela. E mo ti pe anvi la sirtou koz ek bann paran pou rapel zot ki finn ena boukou zafer ki finn sanze, se pa zis lor bann plan politik ki bann zafer sanze, me par rapor a lateknolozi mem, ek fason ki li ena enn linflians lor nou konportman, li extrememan inportan. Kifer mo pe koz lor la, Bhai Habib, se ki l'OMS e boukou bann lezot antite internasional dan lemond medikal finn fini predir par rapor a bann zafer ki zot pe trouve aster la e bann tandans ki pe evolie, ki dan le 20 prosenn zane, nou pou ena enn ogmantasion konsiderab dan le nomb de ka de maladi sikiatrik, bann maladi mantal, kouma nou apel li a Moris. E sa, se enn zafer ki nou bizin pran tre o serye. Tre, tre serye. Ena bann trigger, ena bann eleman, wi, ena bann eleman deklanser pou sa bann maladi la ki zeneralman la dan lasosiete. E mo ti pou fer apel a bann paran ki zot fer tre atansion par rapor a litilizasion de bann platform sosial, par rapor a bann fason ki zot interagir ek dimoun mem an zeneral, parski sa, se enn maladi ki pa vreman fasil pou ki nou kontrole e ki fasil pou nou zere. Donk, par rapor a sa, mo espere ki nou pou ena inpe plis de responsabilite de lapar de bann paran e bann dimoun dan lasosiete an zeneral. E biensir, di kote di gouvernman e bann otorite ki pou an plas, nou bizin osi met bann mezir an plas ki pou fer de sort ki nou kapav ena enn sertenn kontrol de tou sa. Bhai Habib, nou souvan dir ki gouverne se prevwar, e la, parey kouma nou ti dir zot, nou, bann siantis e bann dimoun dan lemond medikal, ki nou pou et plis a laprwa de bann pandemi kouma nou kone avek Covid anviron 4 an de sela, nou pe tir lamem sonet dalarm par rapor a lasante mantal. Lasante mantal, li pou et larezon prinsipal de dese an term de bann kondision medikal dan le 20, 25 prosenn zane. E donk, mo ti pe anvi ki bann dimoun konpran sa bien, sirtou bann paran, e fer de sort ki zot pran zot responsabilite par rapor a sa. Mersi, Bhai Habib. Voilà, mersi boukou a Shamim. E lot fwa la, mo ti lir kelke par, e li dir koumsa, pe koz lor Facebook, pe koz lor lezot bann platform rezo sosial, pe koz lor tou seki ena dan dizital, e sa misie ki'nn ekrir sa la, mo'nn bliye so nom, li'nn dir ki pa pran tro, tro, tro o serye bann rezo sosial, Facebook notaman, parski li parey kouma Monopoly Game. E ou kone Monopoly Game, ou kapav dir ou gagn 1 milion, ou gagn 100 milion, ou gagn 10 milion, e efektivman, li zis enn papie, li pena okenn valer. Donk, Facebook, tou kom lezot digital platform, se zot parey kouma enn kouto. Ou bizin enn kouto pou koup legim, pou koup laviann, pwason, whatever. E sa kouto la, li kapav koup ou lame osi. Enn kouto, enn long kouto, li kapav mem touy enn dimoun. E par kont, sa kouto la, ou kapav servi li pou koup bann zafer ki, otherwise, ou pa ti pou kapav. Donk, dan se ka la, lekivalans ve dir ki ou bizin konn servi bann platform dizital. Mo mem, detanzantan, mo sorti depi dan Facebook. Lot zour la, lor Facebook, enn dimoun dir mwa, "Be, ou ale, ou vini, ou ale, ou vini." Mo dir, anfet, mwa, mo al lor Facebook, zis mo scan Facebook pou mo gete ki dimoun pe dir. Samem tou, enn de kou, mo met enn ti zafer e mo met enn ti sitasion. Me nou bizin konn servi li, e sirtou bann zanfan, nou bizin ena bann sistem de kontrol, ena bann aplikasion lor tou bann sit, lor tou internet, ki ou kapav kontrol litilizasion de bann platform par bann zanfan, parski ou kone, ena boukou bann pedofil, ena boukou bann predater sexiel, ena boukou bann dimoun ki zot servi Facebook pou zot fer bann zafer kouma pedofili oubien kouma bann zafer ek bann zanfan, e li enn move zafer. E la, nou ti pe koz, mo ti fek trouv enn zafer la, mo pa kone kot mo trouv li. Mo pa fek trouv li. Ena enn zafer, non, mo dir ou, rod, ena enn lartik dan Lagazet zordi, enn gro tit, "Délinquance juvénile en hausse". E pa kone, mo pa kone, zot bizin aprann lir Lagazet osi. E se pa grav. Me antouka, seki mo'nn retenir mwa, dan mo memwar ki inpe parfwa perdi, perdi, ki ladelinkans zivenil, savedir bann krim komet par bann zanfan anba 18 an, e li pe ogmante, e li pe ogmante danzerezman, e sa enn problem ki adres dabor a bann paran. Pa pran tou met dan lekol, pa pran tou dir, be dan lekol ki bann la pou okip ou zanfan, be ou dan lakaz ou pa fer nanye ou, be ou ki premie konserne par le konportman, latitid de vos enfants, de vos petits-enfants. Se nou ki an premie. Answit, zot al lekol, e laba dan lekol, pena dan lekol bann gran, gran ledikasion sivik. Lontan, dan mo lepok, ti ena ledikasion sivik. Polisie vini, li fer ou travers sime, li montre ou kouma marse lor sime, e sa nepli ena tousala. Aster la, tou dimoun pe galoup deryer 4 plis, 5 plis, pa kone kouma zot, pa 5 plis, hein, pa 5 plis dimans, zot galoup deryer 4A plis, 5A plis, et cetera. E nou finn fel kom paran, kom ansegnan, kom sistem edikatif, nou finn fel, e le rezilta, se ki ladelinkans zivenil inn kontigne ogmante, e li pou kontigne ogmante, malerezman. Nou ena enn lot lapel? Alo? Alo, bonzour Babi, bonzour tou lezoditer. Bonzour. Mo swet zot tou enn bon dimans e biensir, zordi enn gran zour, ena final Euro, tou bann Morisien amater de foot pou expect enn zoli football se swar, esperon Langleter lev so koup. E mo ti koz lor de trwa zafer, si ou pa mind, Bhai Habib. Alo? Wi, mo dir, mo ti koz lor de trwa zafer. Wi, koze, premierman, mo ti anvi koz lor happy birthday a leader de Lalians, Navin Ramgoolam, ki biento pou vinn fitir Premie Minis, esperon. Deziem zafer. Demin sa, mo krwar. Wi, deziem zafer mo ti anvi koze, se dimoun a Moris inn plin avek gouvernman. Zot tou pe atann sanzman. Mo trouv le MSM pe rise, rise, ris lezileksion zeneral, me pa kone kan lasirpriz, zot pou donn eleksion zeneral kom zot ti fer avan. E mo ti anvi koz osi lor le problem kot antie lemond, si nou pe gete an 2024, pre 60% bann demokrasi pe al vote. Nou, pei Moris, nou enn lepep ki pe atann eleksion minisipal mem, zot pa mem done, me zot pe rod fer eleksion parsiel. E misie Vikram Hurdoyal zame pa'nn vinn donn enn explikasion kifer bann inn met li deor, me misie la pe fer kanpagn, pe fer sesi, sela, me mo pa kone dimoun kouma kapav vot enn bann dimoun kouma ki pa vinn donn explikasion kouma zot met deor. Vwala, mersi. Mersi, e zot inn rapel mwa, mo ti'nn bliye, ki azordi, se osi laniverser de Dokter Navin Ramgoolam, lider di Parti Travayis e lider de Lalians Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. E si mo pa tronpe, li pe gagn 77 an azordi, si mo pa tronpe, hein. E donk, be, nou swet li enn tre bon aniverser e nou espere ki li res an bonn sante e nou espere ki li pou kontigne lor sime ki li'nn trase sur le plan politik e depi mintnan boukou dane, e li dan enn lalians, li ena akote li Paul Bérenger, li ena akote li Khushal Lobine, e donk, nou swete ki sirtou ki li res an bonn sante e sirtou ki li travay e li amenn sanzman ki li pe promet. Ena deza 20 sigzestion ki'nn fer le 1er me de set ane. Nou espere ki ena bann deba fer lor sa bann size la e li ek Bérenger avek Khushal Lobine, avek Richard Duval, et cetera, zot a fer enn travay, enn deba, enn diskision, e eski nou ena, d'une part, le depans ki nou pou bizin fer pou met an plas sa bann propozision la, e lot kote, nou bizin ena bann reveni ki pou permet Leta fer sa bann depans la. Mo pa kone, donk, vwala. E nou carry on, nou rapel ki ena dimoun dir ki, ena dimoun, zot mem zot ena 70 an, ena enn boug ti pe asize akote lor konferans de pres, li ena 85 an, li dir koumsa, bizin les laplas o zenn. Be mo ti bizin, misie Bouddha, tousala ti bizin bat karte. Misie Bouddha ena 22 an. Donk, e nou bizin zis dan nou bann analiz, e nou bizin zis osi dan nou bann priz de pozision, parski nou pa kapav dir bann kiksoz ki fer, anfet, fer riye. Les misie Hurdoyal fer nou riye, parski li, li'nn demisione, parski ti pe al revok li, me Pravind Jugnauth bizin vinn dir klerman, san anbigite, avek bann levidans ki ena, pourquoi il voulait, le Premier ministre ti anvi revok Hurdoyal ki ti minis. E finalman, Hurdoyal inn demisione limem. E mintnan, mo sipoze, li pe al fer kanpagn pou MSM, mo pa kone. E la, li pou bizin explik nou ki manier bann la ti pou revok li e ki manier soudennman li pou al dir dimoun vot enn kandida du MSM, mem si se le fils de Hurdoyal, ankor plis parski li le fils de Hurdoyal. E vwala, ou kapav apel nou lor, donk, lor 54 56 68 69, 54 56 68 69, apel nou, intervenir lor ninport kel size daktialite e nou kapav, biensir, nou pou pas ou, biensir, san problem. E nou, larezi, nou kapav, larezi fer mwa sign ki nou kapav koz ankor enn tigit. E nou bizin konpran ki zordi, an 2024, setadir le gouvernman aktiel, dirize par le MSM, dan enn lalians, zot o pouvwar depi 2014, eleksion inn fer an novam, le 7 novam, si mo pa tronpe, e nou pran li apartir 2015, li fer preske 10 an depi MSM o pouvwar avek diferan alie. A enn moman, ti ena PMSD, a enn moman, PMSD inn kite, a enn moman la, li ena PMSD petet pou retourn ar li, pa petet, mo krwar sir li pou retourn ar li, ena MP, ena enn parti de Alan Ganoo, ki enn ansien du MMM, ena enn lot parti ki dirize par Steven Obeegadoo, ki li, li osi ti enn MMM, li ti enn marxis revolisioner, li ti, mo konn li depi avan li parti pou li al fer letid davoka aletranze, e ena osi Kavy Ramano, ki li osi ti enn travayer sosial tre koni o nimero 18, e li osi, li ti dan MMM, e zordi, mo pa tro konpran, e ena bann kestion ki dimoun pe poz mwa, mo pa kapav reponn. Mo poz lakestion a lantenn, eski le gouvernman, le minister de lanvironnman, zot pou reotoriz extraksion disab? E nou kone ki inn interdi, parski extraksion disab ti pe fer boukou, boukou dimal a le sistem ekolozik marin, setadir lekolozi marinn, e lakaz pwason ti pe detrir, ena mem lapes a lasenn, kot li fer pandan enn sertenn lepok done, pa toutlong de lane. Alor, ena bann mezir ki bizin pran pou protez nou lanvironnman. Eski extraksion disab li pou ed nou protez nou lanvironnman? Ena wetland kot pa gagn drwa, wetland se bann later marekazez, e pa gagn drwa fer konstriksion lor la, e ena boukou, boukou bann kontrint e kondision, e nou rapel ki Rezistans ek Alternativ ti pe manifeste dan Lwes kont enn proze de enn gran group otelie, e lapolis ti la, e ti ena osi bann gro lebra, e parmi sa bann gro lebra la, ti ena enn misie ki ti apel Franklin. Ena foto sa, hein, pa mwa, pa ena invant nanye mwa. Donk, mo pe le dir ki enn devwar de enn gouvernman, enn devwar di sitwayin osi, de bann antreprener, de bann kapitalis, se de fer tou pou protez nou lanvironnman. Biensir, ena enn lekilib ant le devlopman ekonomik e lexizans ou lezexizans klimatik, anvironnmantal. Nou kone ki manier nou klima inn sanze, e se pa enn teori, koumadir nou pe fer enn fos alarm, e ou ena pou gete, si ou al lor laplaz, dan boukou landrwa, ou trouve laplaz pe retresi, ou trouve koumadir lamer pe kontigne vinn pli lwin ki li ti arete, ou kone koumadir bann dimoun alim dife lor disab, zot fer bann zafer ki rann lanvironnman pli frazil. E ou kone osi ki manier bann pwisan, bann pwisan, bann ki ena kas, ou konn bien ki manier zot fors lame di gouvernman e kouma zot fer ki zot proze aprouve. Ena EIA certificate, me EIA certificate osi, mo pa kone, me EIA certificate kanmem, li enn bann baraz, li enn bann filter, enn bann filter ki permet nou tcheke pou ki nou pa bles lanvironnman. E mo panse ki mwa ki le minis de lanvironnman, Misie Kavy Ramano, li pa pran li mal, anfin, si li pran li mal osi, se pa enn problem. Mo pe zis dir ki li la pou veye, pou asire pena okenn konpromi ki kapav fer an se ki konsern lanvironnman. Parski later ki nou ena, sa lil ki nou ena zordi, se pa pou nou sa. Nou pran li prete avek bann zanfan de demin. Enn gran proverb ki dir sa, e nou bizin kit a nou bann zenerasion fitir enn pei zoli, prop, kot ena enn lekilib ant le devlopman ki neseser e la proteksion de lanvironnman ki li osi li neseser, san dout pli neseser ankor. Vwala, nou pa pe pres dan ledezer, nou espere ki bann dimoun, zordi nou ena enn lapel kanmem. Nou pran enn dernie lapel. Non, me nou pe fatige osi, non? Ale. Donk, alo? Alo, wi, Habib. Bonzour. Bonzour, ki manier, se Serge de Rose-Hill. Pardon? Ki manier, bay Habib? Serge de Rose-Hill. Wi, wi, ale, koze, Serge. Wi, si mo ti a voudre intervenir lor lemision. Mo tann boukou dimoun dir tou dimoun pe viv bien a Lil Moris. Tou dimoun pe viv bien, bay Habib. Me kan nou get bann dimoun ki pe intervenir, be bann dimoun la, zot pa, se bann dimoun ki bann fonksioner. Kan zot aret travay, zot gagn pansion, plis zot gagn zot pansion vieyes. Me sa bann dimoun ki travay de zour, zour o zour, kouma dir, pou gagn zot lavi. Me bay Habib, sa bann dimoun la, eski lavi korek pou zot sa? Parfwa ena lapli, parfwa ena divan, la, parfwa kapav period siklonik. Zot ki kone kouma zot pe ris diab par lake pou viv. Deziem zafer, bay Habib, mo ti a kontan dir ou, mo tann Misie Joe Lesjongard, sirtou Misie Joe Lesjongard. Li pe koz MMM, li pe koz Paul Raymond Bérenger. Hein? Li ki enn danser an atak koumsa, li dir zot pa'nn kapav trouv enn akor pou met kandida. Abe, bay Habib, be, kan nou get sa, eleksion zeneral pre. Kot sa so la pou fer enn eleksion parsiel, pou fini kas kontribiab, apre pou nou al dan gran eleksion? Vwala enn tez ki, pa enn tez, enn lopinion ki mwa mo'nn fer dan enn emision lor Radio Plus, au cœur de l'info. E mwa, mo pa tez, mo lopinion e mo obzervasion, se ki ou pa kapav fer enn eleksion, vouzot, dan enn mwa apre eleksion la, 41 zour exakteman, parlman disoud par limem. Me ou pe al depans tou sa kas la, ou al kree bann tansion ankor plis. Me fer, disoud parlman la, e apre le 21 novam, be ou fer eleksion, ou ena 6 mwa pou ale, ou ena caretaker government. E lot zafer, bann la pe dir, be lopozision pa'nn kandida, okontrer lopozision inn rat enn lokazion, li'nn gagn bann platform pou li fer bann kanpagn pandan kanpagn elektoral pou parsiel. Be mo dir non, lopozision kapav fer enn seri de mobilizasion kot li koz lor bann gran anze, lor bann gran issues de Lil Moris dozordwi, li kapav koz lor so bann propozision, li kapav koz lor parlman, li kapav koz lor demokrasi rezional, li kapav koz lor nou later, nou lamer, li kapav koz lor Agalega, li kapav koz lor Chagos, e li kapav mem koz osi, pa mem, osi koz lor Rodrig, li kapav koz lor lapes, li kapav koz lor prodiksion manze, anfin, les thèmes ne manquent pas. E li kapav servi sa period kot pou ena ofisielman lakanpagn elektoral an vi de la parsiel o nimero 10, le 9 oktob, me li servi li pou enn platform, enn lokazion, li mobiliz so bann partizan, li fer bann kongre, li fer bann meeting, li fer bann reynion, e li explike, e li mobiliz so partizan. Mo pa trouve, mwa, ki fode li partisip dan eleksion, ki li kapav mobiliz so bann partizan. E kanta misie, kouma apel sa parti la, la? L'Union Maurice, L'Union Maurice, sa? L'Union Maurice. Me bann L'Union Maurice, zot bizin aprann lamodesti. L'Union Maurice bizin aprann limilite. L'Union Maurice bizin aprann bann lekilib ki bizin ena. Ou pa kapav demann lalians Travayis, MMM e Nouvo Demokrat soutenir ou, me dan ou bann intervansion, dan ou bann diskour, depi ki ou'nn kase, depi ki ou'nn konstitie kom enn lalians, ou target number one, se le Parti Travayis, se Ramgoolam, se Bérenger, Li mem zafer pou Reform Party egalman parey. So, li ale bate mem, bate mem, li koz enn ti bout lor MSM, answit li pil lor lalians MSM, lalians MMM, Parti Travayis avek Nouvo Demokrat. Soyons honnêtes, soyons justes, nou gagn drwa ena nou lopinion, mem si mo pa dakor ek ou, mo respekte ou lopinion. Mwa, mo redir li, mwa, zame mo pou dir ki elektora inn mal vote. Zame mo pou dir ki elektora ingra ou gra. Mo pa dir sa. E parski pou mwa, le verdict de l'électorat est suprême, irréversible, c'est le verdict de l'électorat. Avan mo termine, ena enn ti joke ki enn kamarad inn fek signal mwa, e mo bizin fini sa ek sa joke la. Pa enn joke sa, enn dialog. Li, sa bann dimoun ki pe dir pe tou korek, pena okenn problem. Tou pe mars bien dan matlo, pena okenn problem, ni dan lopital, ni kan ou al aste ou bazar, ni kan ou al aste ou komision. Mo dir zot, be, e ou la? E ou la? Eski kamion vinn livre bann prodwi alimanter e ot, legim e ot, kot ou? Mo pa dir si ou lakaz ou pa lakaz, hein. Mo pe zis dir si bann la vinn livre, pa vinn rakont zistwar. Al dan bazar, al dan lafwar, al dan farmasi, farmasi. Mwa, mo enn gran viktim, parski mo servi preske lamwatie ou plis de medikaman ki mo bizin servi, mo aste dan farmasi prive. Ena boukou bann medikaman ki zot inporte, pa kone dan ki laboratwar zot al gagn sa, kot larzan inn marse, pa inn marse, be li, so efikasite diminie. Mo pran ti letan, mo explik ou enn ti zafer, mo pa enn medsin mwa, me selman mo konn mo lekor bien, mo enn diabetik mwa. Par exanp, si ou pran enn diabetik, li fek gagn diabet, fek dekouver, so pankrea marse, e li fonksione a enn sertenn nivo. Be avek letan, li bese sa. Be ou metformin ki ou donn li la, mama, be sa metformin la, so kapasite, li pa kapav. Kan ou fek gagn diabet, ou bwar li, apre, bout inpe letan, ou lekor nepli mem rannman, be lerla ou bizin ou gagn enn doz. Be pran enn bon medikaman. Aste bann bon medikaman, li pou evit, selon bann medsin, pa mwa ki dir li, enn boug, enn dokter ki apel dokter Binik, li fer mwa enn fwa enn plan, li fer sa, hein, mwa, mo pa medsin, mwa. E li explik mwa ki kan ou pran bann bon tretman depi debi de diabet, ou risk gagn bann konplikasion par laswit, li diminie. Ena problem lizie, ena problem anpitasion lipie, ena boukou dimoun zot lipie anpite, ena tou sort kalite problem. Pli ou donn bann bon tretman o debi, mem si li ser, konparativman, be otomatikman, sa dimoun la, bann konplikasion ki gagne apartir de tel laz, li diminie, e sa enn tre bon zafer ki dokter Binik ti dir sa, e mo krwar li donn enn rapor o minister de la Sante. Sey get enn kou dan bann dimoun ki travay dan minister Lasante, dan tiroir par la, pena enn rapor ki ti soumet alepok a Ashok Jugnauth, ti minis de Lasante. Donk, bizin ena kelkepar. E bon, bann la pe signal mwa ki nou bizin arete. E be nou arete, zisteman. E nou rapel zot ki merkredi, Mori News, Mo Radio, nou ena Zahir Radha ki pou propoz ou enn lemision, non, kouma sak merkredi. E mwa, mo rezwenn nou dimans. E an atandan, kontigne ekout le de radio, e Mori News e Mo Radio. Laba, ou pou gagn bann lamizik, lamizik de tou le gou, lamizik pou bann vie dimoun, lamizik pou bann zenn, lamizik pou bann mwin zenn, lamizik pou zanfan, lamizik pou misie, lamizik pou madam. E mo pe get bann de garson larezi, zot pe fer enn sourir, lamizik pou zot osi. Be, bonn kontiniasion e tre bon dimans. Ou koze, nou tande. Une émission hebdomadaire les dimanches de 13 heures à 15 heures, présentée par Bhai Habib sur Mo Radio et Mori News. Connecting Mauritians around the world. Connecting Mauritians around the world. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. दिल क्या करे जब किसी से किसी को प्यार हो जाए। जाने कहाँ कब किसी को किसी से प्यार हो जाए। ऊंची ऊंची दीवारों से इस दुनिया की रस्में, ना कुछ तेरे बस में जूली, ना कुछ मेरे बस में। दिल क्या करे जब किसी से किसी को प्यार हो जाए। जाने कहाँ कब किसी को किसी से प्यार हो जाए। बहार बन के आऊं कभी तुम्हारी दुनिया में, गुजर न जाए ये दिन कहीं इसी तमन्ना में। बहार बन के आऊं कभी तुम्हारी दुनिया में, गुजर न जाए ये दिन कहीं इसी तमन्ना में। तुम मेरे हो, हाँ मेरे हो, आज तो अपना वादा करते जाना चुरा लिया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यारो, संभलना मुश्किल हो गया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। आओ ना, गले लगा लो ना, लगी बुझा दो ना, ओ सजना। तुमने जो अगन लगाई है, तो छू के देखो ना कहाँ कहाँ। देखो सीने में कैसी हलचल मची है, ओ सजना। पप पप पप, देखो सीने में कैसी हलचल मची है, ओ सजना। वादा करो नहीं छोड़ोगे तुम मेरा साथ, जहाँ तुम हो वहाँ मैं भी हूँ। छुओ नहीं, देखो जरा पीछे रखो हाथ, जहाँ तुम हो जहाँ मैं भी हूँ। हाँ, सोचा है तुमने के चलते ही जाए, तारों के आगे नई दुनिया बसाए। हाँ, सोचा है ये कि तुम्हें रास्ता भुलाए, सूनी जगह पे कहीं छेड़े डराए। हाय रे ना ना, हाय रे ना ना, ये ना करना। नहीं रे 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 नहीं। कह दूं तुम्हें या चुप रहूं, दिल में मेरे आज क्या है? जो बोलो तो जानूं, गुरु तुमको मानूं, चलो ये भी वादा है। दो लफ्जों की है दिल की कहानी, या है मोहब्बत या है जवानी। दो लफ्जों की है दिल की कहानी, या है मोहब्बत या है जवानी। ला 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 ला, ला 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 ला। Mau Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice.